zonogucthí aiccé dé 9 boccór far óiye. Honó Rohingyare ferot no loiza. Boro dukkór bicoy, uggwá Rohingya zodi kempottú bair ói Cottogram, Dhaha, Koksbazaror uttore ze honó zaigat zodi cikitsalla za, ba haze za, ba ze honó ekkán kormot lagiyé, keya zodi tattú fusár loi, tor bari hoçé, tohón íte sorasori añí Rohingya hoi foricoy di no fare. Pritibir sobcaite hostor bicoy óilde nizor zatir, nizor decor foricoy di no faron. To uggwá Rohingya zodi foricoy de añí Rohingya, tóile ítar honikka sakri no loibo. Añí Rohingya, tóile ítar honikka zaiga no dibo. Añí Rohingya, en hoile íte honó zagat cikitsa goitté óile eçe hé protiponno óibo. Mane íte somman ziyán fon asé, no faibo. Kiyá? Tattú dec nai de. Íte nicco nirzatito, zulumor cikar. Zulumor cikar ói, kene Myanmaror militarir zulum, kene Arkan Armir zulum. Nanan zulumor cikar ói, asroy loibolla aigiyé Bangladecot. Ehón ei manúiccún nizor zatir gourob gorí zatir foricoy di no farer. Kiyá? Nizor dec háraiyé de. Ei ziníccán sobcaite beci Rohingya zatittú gurutto diya foribo. Dec hoó de yián hoto boro dami, nizor oton, nizor tola, nizor górbari ze hoto boro dami, yiántu buzílo ze nizore honódin añí Rohingya en hoi gourob gorí foricoy dibolla tuáñrattú sáhos nai. Kiyá sáhos nai de? Honó zagat Rohingya foricoy dile gína gorédde. Etolla tattú añí Tengkhalir, añí Teknafor, añí Ukiyar, en hoi ekkán binno zagar misá foricoy diya forer. Nizore Rohingya hoité dilor mazé bañdá der. Hoto ehón Rohingya hoile ki ne ki hoó, fulice uttor mikká zaito no dibo. Geiṭottú fulice dóri felaibo. Cekfostottú BGB lamai felaibo. Rohingya foricoy no di, hono boitte Bangali hoiyóre ekkana cikitsa goitto zai. Afsus. Yiántu buzá foribo, nizor decor proyozoniyota hoó de yián hotor. Etolla nizor dec yián te ene ene no óibo. Ziyán Moge hári no félaiye, ziyán militari Rohingyare zulum gorí ei Arkanor zobin háli goijje, militarire mari Arkan Armi totha Mog bagiye yián abar fura dohól gorí diye. To yián to bout boro plan. Rohingya ólore muloto zulum goráiye de Arkan Armiye. Arkan Armi un Bharotottú, Mizoramottú, Assamottú, Bangladecor Khagrachori, Rangamati, Bandarbonottú, bibinno zelattú zai, bairor decottú aiyóre ítara zut bañdí, ostro dóri, Arkanor mazé aziya dohól gorér. Kintu age zaiyóre ítara Bangladecor bodnam goittó de, añára Mog de Bangladecot añárare táito no dedde. En hoi Bangladecor birudde bodnam gorí, hono boitta Arkanor mazé zaga loiye. Tóile zehetu Moge Mogor ikká tane, tóile Bangladecottú nirzaton gorér buli hoi hono Mog zudi Borma faraile, Bormar Moge ítare abar Musolmanottú zaga fañskani sóhani hári loi, ítare bíça gorí diye, ítare rud gorí diye, ítare cúndor gorí górot solasol gorí fare fara banai diye. Ar Rohingya zin fara asé, Muslim fara, inor mazé rastaguno thík gorí no de. Rasta cílor, fuñçor, zate Rohingya ól tetala hái, lati hái, zulumor cikar ói, birokto ói, zate dec yiánottú dagói. Yián accíl de Arkan Armir plan. To Arkan Armi, Arkan Armir plan program onuzai ítara Mog Bormar di Rohingyare zulum goráiye, sáte sáte ítara nizerao goijje. Tóile ítara nam diye de ette Lungting bahini. E Lungting bahini ibá Bormaye banaiye de cúdu Rohingyare zulum goríbolla. E Lungtinor mazé e somosto fuain sóri loiye, beggún Arkan Armir fuain. Aziya Borma sorkare buzí faijje, Arkan Armi ítarar muloto ducmon accíl de, Rohingya no. Kintu Rohingyare plan program gorí zehón Arkanottú lati mari duñrai faijje, ehón Arkan Armi óle Rakhine State fotistha goríbolla, ekkán Mogor rajyo fotistha goríbolla, Mog rajyo to ekkán asé, Mogor mulluk Borma, ar ekkán Rakhine Mog, Mogor bútore bec kom asé. Rakhine Mog, un óilde báca Mog, Marma, Chakma, Tripura, Mru ebong Mizoramor bibinno Mog zun asé, un Rakhine zonogucthi ódde miliyóre. Ítara Rakhine Mog, Rakhine zonogucthi ebong Rakhine Mog State gothon goríbolla, rastro gothon goríbolla, orijinal Mog Bormare duñraiye. Tóile Mogor bútore bec kom Borma Mog, un óilde orijinal Mog, ar ítara óilde báca Mog. Tar ze báca Moge zai zodi Rohingya ólor zaga dohól gorí boi tái fare, ar Rohingya ólka sádin gorí no faitto. Ehón ei proyozon, ehón ei Rohingya fottekta zubok, Rohingya fottekta youth, fottekta foicca fuainttú ehón ei nizor gairot loi, añár dec Arakan, aññí Arkani, añár zonmobúmi Arakan, añár bafor zonmobúmi Arakan, añár maar zonmobúmi Arakan, en hoiyóre ehón gola goi foribó ítarattú. Ehón ei juddó gorí loibar cómoi. Honó pritibir raza, raijjo honódin Rohingyare sádin gorí nodibó. UN e bebsá goríbo de. Ze cómosto NGO, INGO Rohingya kempot ham gorér, ítarar ham óilde Rohingya ókkol loi bebsá gorón. NGO r ham óilde bairor rastróttu kuthi kuthi miliyon dholar thiañ aní cúdumatro Rohingya ókkolore bebsá gorón manobotar nam di. Añára manob seba gorír de. Welcome, manob seba goró. Tóile manob seba goillé asól manob seba goró na? Honnán? Ze manúiccúne ítarar górbari áraiyé, don doulot áraiyé, ítarar don doulottán ítarare firai do, ítarare safe zone toiri gorí do. Myanmaror mazé 3500, 3000 zatir mazé beggúnor mani loiyé, ítara musolman buli hoi ítarare nam niyas no raké, ítarare nam niyas raké fán gorí do. Tóile ín goillé na buzítam de NGO bebsá gorér de no, ítara asóle manob dorodi, manúic dorodi, manob mani manúic. Hoto manob odikar longon ó de buli ítara zaiyóre manúicoré sohozogita goré de. Manob odikar longon mani uggúa maincóre zulum goillé, nirzaton goillé, yíanoré hoó de manobor odikar dóngco gorón, ítar hók dóngco gorón. Éçe bóle sohozogita goré de NGO ye. Tóu sohozogita asólla no goré de. Rohingya ókkol nizor decót firi zait fare fán. E sohozogita to ítara no gorér. Yían to ei Rohingya zubok ókkolottú buzí fela foribó, tuáñrar oton honódin ítara tuáñrare loi no dibó. Tuáñrattú ei juddó gorí lowa foribó. Ei Mog Borma tuáñrare zeéntte age zulum goijjíl, ei Mog Bormar zulum goijjá zaga yían ókkol Arkan Armir átot. Arkan Armi ítara hoó de non actor, na biman asé, na helicopter asé, na aizó nizera sádinota gúcona di faijjé, kiccú di no fare. Tuáñrar zagar mazé ítara boi táikke. Toh tuáñra arekkán decór añsor mazé zorita, tuáñra zo rokto di bidrohí bidrohíre maro. Ehón zudi Rohingya zubok ókkol zudi 10, 20, 30 házar, 40 házar Rohingya zai zudi Arkan Armire mare, Mog Borma honódin tuáñrar birodita no goríbo. Kiyá Mog Borma yían arai félaiye de. Zaga yían Mog Borma ye cácon goittó. Táito de Rohingya. Cácon goríbar cómot bebohár goittó de báca Mogore. Yá báca Moge zehón asól Mogore mari duñrai diyé. Toh Mog Borma ehón Arkan Armire zudi Rohingya bidrohí ókkole, Rohingya muktizuddá ókkole, Rohingya muktizuddá zará asé, ei ARSA, RSO, Islami Mahaz, ARA, zoto dhoilla asé eri, ítara beggúne zudi zaiyóre ehón giyáre mare, hare, Arkan Armire mare, Mog Borma honódin ar baza no dibo. Mog Borma kúci. Kiyá Mog Borma ehón buzí faijjé de ze 2.5 bosór tiya ze báca Mogor hotá dóri añára Rohingyare zulum goijjí, aziya buzí de ítara añárar asól ducmon, Rohingya to añárar asól ducmon no asíl, yían ítara buzí faijjé. Ehón ei tuáñrattú non actor ókkolottú tuáñrar rastro tuáñrattú dohól gora foribó. Zudi Rohingya zubok ókkole zai, solfo cómoyor bútore zuddó gorí tuáñra zudi tuáñrar dec yían loi no faro en hoilé, abadul abad manúicor añse añse tuáñrar zindigi zaibói. Arkan Army sádinota gúcona gorí yían Rakhine State banaibó. Ar tuáñra sára zibon manúicor añsot guriba. Etollá tuáñrar zará political group asé, zará adar biccót mazé gurer, ítarattú proyozon Rohingya ókkolor nanan nirzaton nipidonor hotá tulí dóri safe zone toiri goríbar cesta ítarattú gora foribó. Ar kempot boi boi fan hádde, boi boi beci beci mobail hátadde, ítarattú ín no gorí ehón decólla báfi ei muhúrte Arkan Armyr biruddé juddó goron nan sobcaite beci zoruri buli mone gorír. Aijja eçé tuáñra ofohoron, dhakati, yaba karbar, en hono oforad nai no gorédde. Rohingya Rohingyare zulum gorér, mozlum zodi mozlumore zulum goille, Allah mozlum óibar uore furafuri naraz ói zagói. Kiyá tuiyó mozlum, teyó mozlum. Beggúne górbari arai aiccó de, don doulot arai aiccó de. Eçé aiyóre zodi ekzon oforzonore zulum goró, eçé aiyóre zodi ekzon oforzonore ofohoron gorí mobailor thiañ lo, toi mozlum mozlumore zulum goille e zagat Allar rohomot no, Allar rohomot to furafuri boncito ói zargói tuáñra. Tuáñrar ehón proyozon ofohoron goron no, kempot hoijja don no, kempot ekzon ekzon tanatani don no. Ehón ei tuáñrar cómoi ate at milai zibá beci ham gorér, íbar fisóttu ze ham gorón. Ehón mone goró Arkanor zobinot sobcaite beci zuddó hísabe ham gorér de ARSA. Añárar investigation e, añárar media investigation e, estániyo ekzon media hísabe investigation e hoóidde sobcaite beci Arkanor zobinot ehón ARSA i ham gorér. Toi ARSAr át dóri alliance group toiri gorí eke oforor loi át milai zona, tarfore na buijjóm de tuáñra original Rohingya, original Arkan dec tuáñrar original zuddó goróya. Ehón eçé boi boi zodi óde duwa sairgua mobail bebohár gorí, hái hái, ei ze UNHCR, IMO, NGO r hána iín hái, tuáñrar kolob nosto ói zargói. Etolla tuáñra cacábad gozila de, góror mazé al gozila, dol gozila, nanan dhoilla cák sobzi háila, hoto boro bíça, két kamar gorí ar háiyore furai no faro. Éilla bíçar hotá monot gorí zuddó gorí nizor rastro yián ló na. Ehón foijjonto aisé aisé boi táile abadul abad boi tái faribá de. Honodin NGO, INGO tuáñrare set gorí no dibo. E terfalor tole zindigi zaiboi de. Ar Bangladece hotodin zaga dit faribo? Aijja 9 bosór diye, ítara aró hotodin di faribo? Bangladec ene osónkho manúcor ekkán rastro. To eçe Rohingya ól aiyore oforad barer, kún barer, gum barer, yaba karbar barer, Bangladecor procacónottú, Bangladecor zonogonottú birokto ói giyói. Muhábbot ziba notun notun ai gozzíl, górottu bát no dile ze Naf nodit hábail, fanittú báci aiyé der kulor loiyóre tuli dil. Kintu aijja ítarattú fotór kaçar dhikka ói giyói, bic thuáñr dhikka ói giyói de. Etolla ekkán rastror mazé beci din tákile yián somman zagói. Beraito gele notun ze din zai din ze hána de, dui sair din ítarar mazé fori táile hána íba homi zagói to, ítarattú birokto ói zagói. Hoto meheman hodún aiccé, añára góror mazé na cúndor gorí bát hái fari, na berai fari. Kiyá unore hoto dhoilla hána ze din aiccé, e din yián cúndor gorí di, fottí din di táki faijjum né. En hoi meheman oddo birokto ói zagói. Etolla mehemandari eddin ek ottó ba dui ottó, otirikto óile ítarattú birokto ói zagói. Etolla meheman hísabe eçe accíla, ehón ar meheman nai, ehón bic thuá ói giyói. Nizor rastro nizorottú gothón gora foribo. Tuáñrattú zodi ontoror mazé rokto táke, tuáñra zodi furuc ói táko, tuáñrar maa, baf, bái, boin, ze somosto manúcore ei Arkan Armi zulum, nifiron, nirjaton gorí Bangladecot bitarito goijjé, yián tuáñrattú zodi monot tákile, oboicói tuáñra tuáñrar rastrore funorai uddár goríba. Ítara dohól goijjé, tuáñra dohól mukto goríba. Tuáñra muktizuddá, nizor rastrolla nizera zuddó goillé íba bidrohí no, sontrasi no, íba muktizuddá. Ehón í tuáñrattú proyozon. Ara zibon e decót boi no táki, golo goi, honikka tuáñrare theli golai no dibo. Hé? Honikka theli golai no dibo, zar gór tattú bata foribo, ar zonai bandi no dibo. Zar songsar tattú rokká gora foribo, ar zonai songsar yián rokká no goribo. Tuáñr gór, tuáñr bari, tuáñr don, tuáñr doulot, tuáñr dec, tuáñttú uddár gora foribo. Honikka tuáñre sát no dibo. Etolla tuáñr meda di, tuáñr buddí di, tuáñr srom di, áte át milai, báiyor bái hoi, ei kempot hoijja fozzat no di, eke oforor sáte bálobacá toiri gorí, ei Abdul Halim group, ei Nobi Hosen group, ei e group, ei e group, eto dhoilla group no gorí, añára beggún ek group. Ki group? Arkanore sádin gorónor group. Arkanore, añárar maa babar otónore uddár gorí, añárar rastro añára banonor group. Íba toiri goró na ba, íba toiri goró na. Afsús lage. 9ti boccór tuáñrar fisé foricrom goijjí, ehóno foricrom gorí zai, cúdu mozlum gorí. Ei mozlum únore matár mazé dúlai di di cíkai di de. Facóborti rastro, añára musolman, tuáñra musolman. Al muslimu ahul muslimat hísabe, musolman musolman bái hísabe, zototuku fari, añára tuáñrare hoói, tuáñra rastrogán tuáñra fo, tuáñra tuáñra decót zai bocóbac gorí faro, yían añára sai. Azibon ere tái no faribá, projonmo bari zargói. Fua biya gorer, zerfa biya der, fottí din fuain barer. Hoçé zaibo eto boro zonogosti? Bic thuáñttu bar bic thuáñ ói zargói. Enti oforad bari zargói. Kún gum bari zargói. Allar waste. Allar waste rokto dile beggín fa. Afganistan dirgódin dóri juddó goitté goitté, alhamdulillah, ítara zoi ói giyé. Filistinir mujahid ól só, engori maredde 65, 66 házar manúic mari félaiye. Filistinir manúic honó rastro zai rastro no ólo. Háiddo no fai mori zargói, tó nizor dec félai no zargói. Hizbullah Huti ól só, Huti ólottú foribólla duti nai óba, misail loi erokom zade. Yamenor Huti ólottú foribólla duti thík nai, duti ó faça, kintu misail loi erokom za. Ítara ratiya misail bana, nizor decóre rokká goríbolla. Tó iín beggín sai, aziya nize nize Rohingya forisoy di no faredde no né bazi ól. Honó zagat zai zodi nizoré Rohingya forisoy dile, maincé gína goredde no né. Nizoré Rohingya forisoy di no faredde no né. Honó zagat añí Rohingya, añí Arkani, en hoi gourob gorí hoi no faredde no né. Dile baza dedde, kiya? Ehón Rohingya hoile mattor muillo no dibo, honikka zaito no dibo, eé, sekottú baraito no dibo, en hoi nizor forisoigán, nizor zatir forisoigán di no faredde, ettú bar dukko ar ki óit fare? Afsus. Iín buzi buzi ham gorí golo.